Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda madzulo wano kukulandirani in Malawi and across the world. Kaya muli ku Malangalanga, kaya muli ku Nsanje, anzathu ena muli ku Karonga kwankhenda vili kwankhenda viwi kuna amatuonera kumeneko yamo wambiri ku Karonga oho ntapita nthawi nakita tindizovuta iyayi ndakaona kuti anthu ambira monera mapereka makomentsawo kanema ngwamphamvu amene aina mpana mafuna ndikhale MP wawo msateni zimene tengedwa ndi apa nkuku pankuona tengedwa nzomwe zito zinakhabanyi zapa nkuku asama zapa nkuku zinakhabanyi ana maona pa TV basa apa kuku tengeka katupita aula ngati kuti inu ndine inu mesa mpana poster sandana kupangira kompiri ine sura anthu iye ukale MP lati yayi ife yathu ndiyo kugira chini yathu ndiyo mweyi yabakanema ezona ndipo ine ndikukondwera kuti imanomination temwina tingapo chifano sasa ukhulupirirabe akutijani aula ngati mapepa kasungapera pange mapepa chifano sama amatu muyimaso nyimbo anaimba kale azimaya ni nyimbo kala maimba amoralo alipo kale amanitengera kunikokera pambali patabwerani mwana ndiye mweyi chanja ndati yayi tose sitingakale ma MP zona ena fe tizi ma MP aja akamapanga zawo memujamwe fe inabiliza chita hold account zona pakufunika ina tikhale kunja kuno ndiye ife tikhala kunja kuno tizili chaya koma ndimati nkulandireni ndathokoza wa ndimati nkulandireni chifukwa papita kanthawi ngasichikumanani pa Sunday yes. ndiye timanena kunena kuti iyi ndi program ya Hot Current. Mphamvu yake ndiyotani ya program Brian? Mphamvu ya program ino ndiyo kuti imabwera pano kuzanena zona kwa amene ali mipando amene tidawasankha kuti awakhala mipando azidya misonkho ya Malawi timabwera pano kuzakumbusa kuti pamene mmapempha kuti mukhale ma offices amene muliwa mmapempha Malawi kuti ine ndifuna tikakutumikire zakuti ndi Amalawi azibwera kumakufunsani kuti zakuti zili bwanji chifukwa ntchito yanuyo imalola Malawi kuti azifunsa. Akadakhala kuti apanga za private palibe angafunse mafunso, koma ma public offices amalola Malawi kuti azifunsa funso kuti kodi inuyo tidakuyikani apo mmalo mwa ife kuti muzititumikira apa zuyenda bwanji ndi Amalawi sangabwere wonse alibenso mwina menanga yankhulire. So ifeyo chifukwa chokuti ntchito yathuyi timalankhulira anthu ngati amenewo ndiye timalandira uthenga osiyana tifunseni kwa izi ndefe timabwera kuda kuti kodi kunjaku anthu akuti izi bwanji. So kufunika kwa program ino ndiye wina akhoza kukwiya kuti tikufunsa kuti kodi apopo mupanga bwanji akugwiritsa ntchito ndalama za Malawi kufunsa kunena kuti kodi apa mwayenda bwanji apa. Yes. Nkukwiya? Yes, so nkukwiya kuja kumakhala mwina pa mitundu iwiri. Mitundu ina ndiyo kuti sometimes munthu umakhulupiriradi pasi pa mtima pako kuti china chilichonse chili bwino, kenaka anthu kumana simukupanga bwino munthu umatha kukwiya bwanji simukhutisidwa ndi mmene ndikupangira. Komanso kukwiya kwina kumakhala kuti basi ngati chida chozitetezera kuti anthu asakudzudzule. Sometimes anthu enake ali ndi nkhalidwe kuti safuna kuzuzulika, amafuna kuti anthu azingo atamandira. Munthu kakhala ngati wadzudzula amakhala ngati ndiwe ndani. Komano kuti umvesese mwina kuti chikondi chimene chili muchidzudzulo chikhoza kukhala chabwino kusiyana ndi boza limene lili kukuombera manja. Chifukwa nthawi zina anthu amatama kuombera manja chifukwa chokuti afuna akudyere, afuna alandire china chake kwa iwe. So ukudzudzula ambiri utati ukhale phenko kuti kodi awawa kuseni kwa chimene akuyankhula chokuli chani. Mukhoza kuona chikondi chachikulu chifukwa chokuti mkuganiza kwawo kuona ngati kuti atakuuzani zinthu zija inu mkupanga ambiri tikhozanso kusangalala kuti mwapanga bwino mutamva anthu ena kudandaula kuti apa tikhoza kuchita chifukwa anthu amasintha. Yes. Adausi adakamba za chitsanzo cha nthawi ya Kamuzu. Yes. Akukapereka magalimoto kwa Abakiri Mulusi. Yes. Imene. Yes. Dzulo lake akuti azimayi anavina nyimbo kusanjika. Yes. Angwazo omweyo. Yes. Kuti wawawa. Yes. Akuti pokasiya magalimoto ananuza ine program ine ndafera. Kumanda azimayi azimayi awadzana adavala zambazi. Yes.
atasoketsa nsalu za UDF ba. Yes, nde anthu abwana chimene tizizindikira Brian muli apa ndikuti ndi anthu ochepa amene ali ndi ungwiro. Ambiri amatumikira mimba zawo kusintha sachita nyazi timanena kuti manyazi osada kuthera limodzi lokha uzikhala nalo, koma ayi ndithu anthu ena alibe nyazi olo limodzi kumudabwa kuti nchifukwa chake kwa amene mwina tidawerenga buku la Julius Caesar lija timanena kuti Julius Caesar atabayidwa Spain kusana zidabweteka kwambiri atatembenuka kuona kuti wabaya ndi Brutus. Chifukwa Brutus adali wapa mtima pake amaona ngati kuti ali naye mbali imodzi. Chifukwa chake anamfunsa kuti even a Brutus mwandibaya nawo. Basi ineyo ndatani? Ndatha. Chifukwa choti munthu pali anthu ena ake umayenera kuti akhale kuti awa ndi anzanga sanga ndiyankhulire bodza sanga ndichite chipongwe. Ukazaona kuti ubwalo la ma opportunities. Yes, akandiyankhulira zabwino zokuti iweyo sukhalako. Zoona kumene kwako akapasidwa mpata kuti kodi mungakambe chani za banda. Zoona azita kuyankhula kuti iya ibanda ni munthu wabwino ni munthu wachani osati kungokumbukira zimene adalakwisa zokha. Koma ambiri aife ndi achikoma pamaso. Ukakhala nawo anthu pamaso choncho utamaona ngati unzanga suyo. Komano makomawo ali mmakutu. Zoona amamva makomawo. Utati uwamve mwina zimene amakunena kumbali. Ukhoza kudabwa kuti kuti ngakhala mkabineti imu nimaona ngati awa onalabo pena kumakhala kutamizana aonabo uche saboza ndithu kuti kungomumva amamana tuwa phiri kudabwa kuti anthuwa umozi wawo ndio kuti mwina chifukwa chokuti kuli keke. Koma pauka ndithu ndi anthu kuti ali ndi zinkhwizi zinkhanira akozopana yes akozopwetekana. Yeah, so kuyankha funso lanu ndio kuti sometimes osamakomedwa kwambiri ndi anthu amene amafuna kuoneka ngati abwino pamaso. Munthu amene ali wabwino ndio kuti kumenewe sukhalakoko anthu ena azitha kuzakutengera uthenga unati akuti tinali kwakuti anthu amakambirana zaino. Koma amene yankhulira wakuti amene ujadi ndi nzanudi chifukwa iye uja samaziwaso kuti kwa anthu akuyankhulawo mwina anthu akhuzotenga uthenga umene ukampasa winayo. Koma kumene koko kokuti anali ni mpata wonse kuti akhuza kumpweteka munthu adasankha kuti anenebe zabwino za munthu wina ameneyo ndenzako. Unfortunately anthu ngati amene wawa mundalemu sambiri ambiri ndithu amakhala yes bwana even akuza kuti bwana timpweteka amamudziwa bwanayo kuti tingopanga zimene akufuna bwanayo. Yes, kuti akuluakulu pali ntchito apa kuti tigwire. Yes, nde mwina mulipo anthu 5 ndamva choma good example ya chomani akunena kuti tagwira ni ntchitoyi ndi anthu amakagwira ntchito ija ndikuzapereka iwe ukafunsa ichi mandipasachi are you sure tiona ngati zimene mafuna. You understand so anthu ena amakuuza zimene akuganiza kuti afuna amve zimene zizi chifukwa chokuti iwonso ali ndi zolinga zawo. Akakukhumudwisani inuyo ndoti mchere wawo siwasokonekera. So azibwera mwina kumakuuzani zokuti zimene akuganiza kuti niyo kuti mufuna mumve cholinga chokuti zawozo zithekabe. So anthu ambiri amene azungulira anthu andale ndamene amauza mabwana awo zimene akuganiza kuti bwanayo afuna amve. Even kumbala kakhala okha kamakati koma akulu zimene tikuwauza bwana zija zitheka zimene zomakamba kumbali koma khani bwana inuyo basi inuyo ku opposition kolamula and alipo ndito anthu amene wawa ompasa force courage kufuna kumpwetekesa munthu chifukwa chokuti iwo ndi amene ali ndi ma interest awo. As long as my interest awo ali protected akukankha iweyo kuti iwe ukaduse pa moto ncholinga choti iwo zawo zathekere. Sabata imeneyi sabata yomvetsa chisoni. Yes, sabata yomvetsa chisoni zimene zachitika ku Lilongwe. Kuthibulana nthiti kugwirana nkhwiko zafika pamenepa banda samafike pamenepa. Kani yake iti kochera na magalimoto banda kumenya na anthu ndithu maso mwake cholera na makolingo banda ndipo
kuona zithuzi zimene zijazi poti ife kudalibeko kudali anzathu kulilongwe kuona because anthuwo ndi anthu amene akuti chithunzi zimenezi yes ndi anthu akuti apolisi tu alipompo andi kumamuona wina uyoyo wavala cha blue amene yoyo kuchipewa chakecho pena chikuoneka ngati cha polisi ali mchimalaya nkati monso ngati cha polisi kodi munthu amene ndi ndani amene kodi awo ali pakati ndi aujeni anamiwa ndi amene ali pakati anamiwa wakhazula pamepopo apolisi akuonerera choncho alipo pamepopo olo kunena kuti anthu amesada vale even mamaski adali ni mphamvu zambiri bwanji anthu amamenya anamiwa pamenepo kuti apolisi sakanatha kugwirapo ntchito yawo pamenepopo wa polisi ungamanene kuti iye ali madikira complete kuti anamiwa zati dandaulire kuti amenyedwa pamene you are a witness tabwerezaniso ni chithunzi icho kuti kuli ndani mwene kumene kuli ujeni awobeti kunali napeza ko ujeni Mike okay. Mataka ndaonaso wabwera ujeni ababa ujeni chituwa okay. so sindikuziwa kuti odasinthana kapena kongo yes it's a very devastating picture kwambiri to imagine kuti kuyambira 1994 yeah tidanena kuti tufuna kusintha kwa mmene tizipangira zinthu ngati dziko kuti anthu azitha kukhala ndi ufulu omanena kuti pakuti sipali bwino anthu aja ndikupasidwa uje kuli Mike okay. adalemba kuti tidziwe kuli Mike ndamene ali pa machine ali pa machine okay. Mike okay. amataka amene nkaladi chanchana maina mbiri okay. kuti anthu azikhala ndi ufulu omanena za ukhosi kwawo kuti apapa zinthu sizili bwino popanda kuti wina wake afinye tidavomera ngati dziko tidachita ku referendum kuponya ndithu kuti tufuna tisinthe tichoke ku chipani chimodzi tifike zipani zambiri tidavomerezana taenda from 1994 ulendo usuda khale wamya kunena zoona kumano nkudusa kwa nthawi timayenera kuti tizikhala kuti pano pati kukhwima malingaliro ponena kuti sizizatheka kuti ifeyo as long as mukaona mabala ngakulu mabala ngakulu zikwapo zimene zozo munthu ampweteka tu ampweteka munthu andi chifukwa chompwetekera ndiyo kuti munthu uyu akunena maganizo ache ndi anthu ena amene akugwirizana ndi maganizo ngati amene kuna kuti kodi sitingakoze apa ndi apa ndi cholinga chokuti zinthu ziyende bwino nzomwe akufulalira atu munthu he was not violent ine sindinaonepo kuti anamiwa kanali ndi chinthu m'manja chikwanje ulo chani no he was not armed so munthu akuyenda ndi anthu ncholinga chokuti akapereke madando yes madando awo chommenyera ndi chani andi taonapo mbuyomo anthu akumayenda kukapereka zinthu zawozo nkumadikira kuti alandire mayankho why this time ena ake adaganiza kuti amenye andi anthu amene wawa achokera kuti andi chifukwa chani apolisi and for the first time tukonjezerapo sa MDF amene for the first time because MDF yakhala imakhala nthawi zonse yomaoneka kuti iyo ikafika pamalo amakhala kuti sakutenga mbali you know now ukamaona choncho chithunzi ngati chimene choncho nkunena kuti kodi apolisi muli mbali ya ndani muli mbali ya Malawi kapena muli mbali ya anthu amene auchita nkhanza anthu kunena kuti iyayi anthu akamapanga izi amakapanga chakuti abwana sungapange judge based on an incident zimwe sidachitike and you cannot use that ngati chifukwa chomveka kuti ya chifukwa chokuti mukayenda mumakasokoneza therefore tikukwapula no anthu amene akuba katundu anthu anthu amene akuphwanya katundu anthu amene ndi mbava lamulo ligwire ntchito zimene zozo silingakhale pano makambirana koma kumumenya munthu chifukwa chokuti iyeye zimene akufuna kupanga ndi kungofuna kuyenda malingana ndi imene malamulo akuvomereza and anthu amene wadapereka kalata zawo adavomerezedwa kuti afuna kuyenda amene amapita kumene kokwaza chitetezo amayenera kuti azikateteza kuti awawo pamene akuyenda asaononge za anthu amene sakupanga nawo zoyendawo komanso kuwateteza kwa anthu amene akhoza kuwapanga ataki so funso ndilo kuti kodi amene anapita za chitetezo anapita ukatani mukabwerera kumene mwabwererako mukalemba ngati malemba malipoti kuti lero tinakagwira ntchito mwalemba kuti chachitika ndi chani ndiye inuyo munapangapo chani anyamatawa anabwera pamalopa ndi dzikwanje kumachita kuoneka
apolisi ali pomwepo zona pali iwe mataka pali china chake cha minibus yofilayo chimene chona munthu ngati uyu uyu ndi wanamiwa kapena uje I don't know but I'm just saying kuti munthu ngati uyu amene ali chikwanje chonchi kuma uyu ali pachikwanje ndiye kuti uyu ndiye wachiwembuyu nzimene ndikunena wachiwembuyo tu so munthu ngati ali mchikwanje chonchi tinga angamamusiye bwanji kuti apolisi bwezi ife tikumaona kulimbana ndi anthu ngati amene wawa kumapanga disarm anthu amene akwa ndizikwanje because kokayenda sutenga chida ngati kumabwera munthu wena aliyense kuti kaya chief ineko uyisada kwibe so far sinaonepo statement ya polisi kuna kuti agwira munthu uyu komatu munthu achionekera tu zimene tikunenazo ndipo pali enaso ali up and close even pa polisi paja ndi pali ma videos ena umachita kwaona polisi aja they are walking away ano yes there are some videos where the police are walking away anthu akubwera descending on the demonstrators and the police are seen walking away deliberately walking away like what is happening or what is not happening because sukuzo chikuchitika ndi chani kapena chisakuchitika ndi chani tisiziwerenga bwanji zimene sisi because sometimes munthu umayesesa ndithu kuti ineyo ningokhala phe kumabanda anthu ena ndipo amaziwa kutokosa kuti pano uyangu chifukwa ife tikufuna kukhala phe ndipo ine ndikuchita kudati ine tundu yesetsa munthu ineso munthu neso basi munthu nendu yesetsa kuti tundu yesetsa yankhile khani ine ndikayankhula ine ndisayankhule nkhanizi ndisayankhule nkhanizi ndipo pena umayita kunena koma kuchita utito kosa tu tokosa nanga olo apapa munthu utakhala kuti iweyo sukufuna kukonyapo mlomo olo utafuna kuti iweyo ufuna uyankhule zabwino za apolisi tithandizeni tifuna tikhale mbali yanu on this one help me how should I say it kuti anthu amvesese kuti inuyo sinolakwa ndithandizeni apolisi ningayankhule bwanji kuti ndikhale mbali yanu kuti inuyo palibe chimene mwalakwitsapo pamene pano chifukwa Brian pena zimapwetekesa mutu to imagine kuti the police are the ones amene ali ndi zida pamene popo if you see a gun there if you see they are the ones that are armed when they are going to such chifukwa uyo wonyamula chikwapo mmanjayo kanchamboko imeneyo amayenera tumamenya uyu wa blue yes in all fairness yes chifukwa chikwapo wachikwapo ingwa polisi amene polisi amene yes wachikwapo ingwa kapena sindikuona bwino paoneka ngati paliso chifuti chiloncha chati gas pamene popo yes but if you can see yes even uyu wa uniform ya khaki amene amaona kuti azikhala nokuti akupita akana nthamangirano uyu osokoneza ndi uyu wa blue yes and uyu ndi amene adamenya kwambiri namiwa amene uyu amene yes wacha blue amene mana kuti awamaza sokoneza kodi ni mbalame kapena ujeni awamaza khanga timati chani muleme mapanga mwanyu muleme pena amazakhanga ti mbalame pena amazakhanga ti mbewa so wesa akuoneka kuti kodi uyu ndi wa polisi kapena ndi wachifamba chifukwa munthu kokhanga ndi amazakhanga ndi wavalanga makati moso mkono wa mbali yawo amazakhala kukonyamula kandi chichani chimene chichi komano amene iyi ngati si wa polisi ndiye kuti apolisi amene angwire koma ngatali wa polisi kodi apolisi mamenya anthu apanga ma demonstration mulandu wake udali kuti chani umene simunakatha kuntenga ukamfusa mafuso so this was a very sad day for auchokera kuti anthu amenewa exactly Brian that's $1 million question auchokera kuti anthu amenewa fasiko oyamba tu ayi and ababa akuoneka kuti atasano kwambiri and it's unfortunate kuti tikukhanga kuti tikuwalekerera ndiye akumaoneka kuti akuonjezerano temperature kaya volume kuti poyamba adabwera 10 pano akabwera 20 nanga kuti guys tiyeni zikumatheka kulakwa izizi timayenera kuti machiona chati mafusa chikuoneka achita ujeni achipanga zoom yes wachifa akuoneka kuti wavala nkhwani uyu wa blue chinalipo chithunzi china chimene adali mbali naye amaonekano bwino ngati akhoza kuchipeza chimene choti padali china chake amachita kuoneka akatembenukano anthu amamupanga kumuonesa sapato zakezi wazavala ngati jeans nkati makuoneka kuti ali chimalaya cha camouflage chipewa cha camouflage anamiwa anasautsika kwambiri pali video ina akamachita kumveka ndithandizeni anthu kuopa ndithu kuti apange abwera athandize nzawo ali attacked
pamaso pa azachitetezo. Utafuna kuti munthu uyankhuleza bwino umene mwaneneramo. Yes. Kuti tapezereza bwino apolisi tinene. Yes. Tipeza pati apa. Palibepo bwana. Apapa kukhala kuti ndino apolisi. Munapita kukagwira ntchito kumene koko. Mayenera kuti mubwerepo oyera munene. Azibamba amene wawa apolisi amene anapita kukagwira ntchito tsiku limeneli. Augona tulota bwino. Zimene ndikunenazo kuti conscious yanu ikukuwuzani kuti mwagwira ntchito yabwino. Mutaweruka kupita kwanu. Are you happy kuti ino amene kuchita ni trust kuti muzigwira ntchito yopereka chitetezo, munapereka chitetezo chabwino pamene papa? Can you actually say kuti no, we did well? Because momwe ni maziwira police amakhala panga issue statement kale kuti mpaka lesa napanga haven't seen kapena mwina ngandai point yeneso ntsenda ione keeping and tikanayibweresa munomo statement yomwe ndaona ya achakwera nena kuti akuyembekezera kuti poti sali mdziko muno, akuyembekezera kuti amve report akamachokera kumene koko, zimene tizikambiraneso kusogoloko chifukwa chokuti pali anthu ena amene akunena kuti iyayi mwina akwana nthawi yokuti maudindo ena aunikidweso. Because ngati zikumafika kuti anthu tikuona chonchi kuti even apolisi alipo sanga kuteteze ndikuti tizikhala ni mantha. Chifukwa nthawi zambiri umakhulupirira kuti ndikuchidwa chipongwe ineyo ndiimbire phone ku police. Imbirani phone ku police akula chanjani police, because police ikafika tizikhala ndi kudalira kuti atipulumutsa sachifukwa chokuti amagwira ntchito chifukwa cha lamulo likuwapasa mphamvu kuteteza anthu amene akuchitidwa chipongwe. Komano apolisi akamba kuvala magalasi ndikumayang'ana kuti kodi uyu ndi ndani amene waphwanya lamuloli, ndekuti tikusokoneza. Ena akumanena kuti sizinayambe lero atipipinso ankapanga chonchi, kodi chifukwa choti mbuyo muzidala kuika ndiye leronso zikhale zolondola. Exactly Brian, my point. Zinthu ziwiri zolakwika sizimapanga chabwino. Two wrongs don't make it right. Ngati ena ake adalakwisa mbuyo muchitenge cha chisomo kuti niyo mulipo kuti mukonze. Komano inu simungamanene kuti aifeti kulakwisa apa chifukwa chokuti ena zulosa analakwisa. Are you even listening to yourself? Mukumva inu zimene mukuyankhazo. And mungathe kuima kugulu kwa anthu nkumanya kuti chifukwa choti ena sadalakwisa then it's okay. No. Cholakwika ndi cholakwika bwana, palibe njira yabwino imene umapangira chinthu cholakwika. Ngati mbuyo mu anthu amalakwisa pamayenera kuti amalawi akhale okhutisidwa kunena kuti amene alipo pano agwira ntchito yotamandika kwambiri, tisazabwerereso kudzulo, tiziyang'ana chisogolo. Koma ngati adzulo amalakwisa lero la mwabweraso inu mukulakwisa, ndekuti anthu akupanga kompera kulakwisa kwambiri ni ndani kapena adzulo aja mwina kapena abwereko. You see now why you creating confusion for everyone else, because you can't use that and say kuti kodi inu mwayiwala kuti anthu ena ake adamenya Bile Mayaya. So kumenyedwa kwa Bile Mayaya akubwezera anamiko. Is that how we should read this? No, kumenyedwa kwa Bile Mayaya was wrong and must be condemned in the strongest term. The same way we should condemn this and the promise kuti sizachitika so. Nobody should be beaten for expressing their freedom of expression, for exercising their freedom. Mundu sungamenyedwe chifukwa chokuti malamulo akupasa mphamvu yokuti ukhale ndi ufulu wako. Palibe chimene walakwisa. And anthuwa sikuti adangodzuka kuti adalemba kalata kwa DC. Yes. DC adayankha. Adavomera. Tili nawo makope zawo wavomera. Adakanena kuti angodzuka kukachita matengo. Yes. Adapempha kwa DC. Yes. Route yathu ndi. Yes. Kumasa adayambe nkoibas po. Mwana wa yeni? At the point pamene amamenyedwa adala kwa chani. What is it that you can say? Kuti awa adaphwanya lamulo lakuti therefore lamulo limagwira ntchito. Chifukwa adasokoneza adala kwa chani. If we cannot answer that and yet we have people amene ali ndi zipyera zimene akuonesa kuti ife anthu fena vulasidwa wina akamwena ayankhe, somebody must be answerable to this. Honestly bwana, when we sing our national anthem with a hand on our heart, kuyimirira bwana kumayimba nyimbo yathu titagwira mkono wathu pa mtima apa nkumaona izizi, then uzimba nyimbo imene jai Mulungu dalisani Malawi. No,
ulape izozona ulape uchoke ngati ukuziwa udali ukukhozaso munango kupanga resign wekha kuti ine I think sinatumikire bwino amalawi ndakhala pansi ndapanga reflect I could have done better. I've failed. I've let down. I must pave way. Donald Trump ata aponya khutu. Nkulu wa uje na bwana resigned. For intelligence. Abwana and to understand how serious that is. Because ankamona beye uja ngati government in waiting as a president in waiting. Therefore, for people even to aim a gun at him, when they're supposed to make sure kuti akunteteza mena akuntetezera wina aliyense tiziphunzira akuluakulu kuti timanena mobwereza tili ndi zitsanzo zambirimbiri zimene kuchita na nkhanza sikukutha chifukwa chokuti anthu amati iwe zulo ladipanga chonchine lero ndikupanga isi tili nazo zitsanzo zina zomvetsa chisoni abwana tikamaziganiza kuti anthu akukangana chifukwa cha zipongwe zimwe adapangana sunganditero mawa limakwana sometimes mulungu amati about 10 amene adali kumbuyo amazabwera kusogolo ena mwa amene akupanga zinthu zosokoneza apapa anthu azakumbukira andi tili munyengo ya zisankho nyengo imene ya bwana imakhala kuti temperature ili very high sipafunika kuti munthu wina akazingwenda ndi chesoyi because ziko limakhala kuti likuyembekezera kuti tufuna tipange chiganizo chachikulu so makhanga kuti muli gas wambiri so ngamango yasa cheso basi so chifa lonyowa kale yes la nyowa kale yes ndipo ya twena yake you don't even thinking they're not even thinking pamene tufuna kukhala chete kuti mwina tione kuti zinthu zizitha bwanji yes ndi wina umayino kuzitokosola lala kuti ife tipeze cholankhula no and abana kuyankhula ukuku sikuyankhula kwabwinoyi ndi kuyankhula kunoko kukolira so ndikuyankhulira kubwera pano pankumalira kuti yayi tisamenyane amalawi chifukwa chokuti anthu wena akufuna kutoko anthu apita be kuntchito ku polisi ku yes unfortunately lero agwira mawa sa apita kuntchito tidanena kuti nthawi zina mmene zimaonekera ku polisi kwathu zimaoneka ngati kuti anthu ena amalandira chilango akagwira ntchito yabwino pamene anthu apanga zinthu zosokoneza amaoneka ngati nde akusekereredwa takhala tikuona timatransfer timene amati ati normal kuchita kuziwa ndithu kuti wapanga transfer chifukwa choti apanga zina zimene sizinasangalase mabwana ena koma ntchitoyo nkuona mwathu akuona kuti munthu agwira ntchito yabwino mpanga transfer kwa musiya kwina kwake kuti mphevu zizimuluma zona akuti munthu anali mweya kodi yes munthu anali mweya kodi kamusiya kwina kwake kuti ichi nchipongwe ichi ukafusa normal this is normal in police there is nothing normal no there's nothing normal there's nothing normal there is about nothing normal transferring somebody who has performed well and keeping some people that we know they could have done better so we're looking we're watching we're waiting. How are you going to handle this? And it's going to be interesting how police you're going to explain this. I just want to yes, I just want to see what are you going to say? Okay? Mune nakuti chani? Tafuta kozani? Abo anamiwa akuyenda. Mene unde mmawa bwake. Yeah. Asadati zimule. Mphuno salota. Asadati zimule. Mphuno salota. Zona Mphuno salota. Apolisi sia. Atafika kale. So, ni magamba kuti ineyo ndikudikira mwachidwi kuti ndimve kuti anena kuti chani. Chifukwa pali zinthu zina bwana zikalakwika. And ndimana okay ndimve kuti because sometimes my excuses amene maperekedwa bwana amachita kunena kuti guys olo iwe amene wasaidia pamene pa chipepa na chimene chiti. Anthu adzikhala ndi manyazi. Limodzi lokha. Anthu adzikhala ndi manyazi akula. Nyazi limodzi lokha. Kani njochititsa manyazi. Kwambiri. Kani njochititsa manyazi kopsa. Sizikufunikanso kuti anzathu amayi kuwena zilemba makalata kumapanga ifeyo tokha tikwenda tichite manyazi. Yakafika mpaka kwa Trump ngani. Zwe image nchafeki. Umendikunena kuti kwa America yemba face yankhula. Onimona ngati manena X ya ujini. Ina kupanga. Definitely. Amayi adia. Definitely. Amayi kwa amene ajawa. She was sickened. Yes. Yes. Zandipangisa kuti kudwala. Zandipangisa funa osanza. Ezona kuti imagine kuti tikhoza machitana nkhaza chonchi. Chief wa mission ikamene. Yes, chifukwa choti
tusiyana maganizo no pomano timazaonjezerapo kuti mbuyomu andi tikamanena zimene zikuti tikunena ndi Sankhala ngamaona apolisi pena pake akubayizika umana kuti awama za bayizika pena pake apolisi komano ukamaonjezeramo no MDF. Yeah, that was my next question. Kuti tsono MDF yatani lero ndi lero kuti what has happened to Malawi Defence Force? Chifa, that was our last hope. Kwambiri. What has happened to ndimanena ine kuti sizimakhala bwino kuti tizikhangati kuti tikunena kuti apolisi atusagwira ntchito bwino and tinene moona mtima Brian ambiri apolisi amagwira ntchito yabwino tukana makukamu kwambiri tukana makukamu very professional and wodziwa chimene chimazafuta ndicho kuti mabwana amauza chani uzambiri tu apo bweti it's a question of the katipatsani chithunzi cha apolisi kuti it will make sense mkamana yes chifukwa kuti tinene zoona you know apolisi pamene popo kukhala kuti ali omasuka kuti kodi before operation hii yes adauzidwa chiyani yes ku briefing yawo okay kudali zotani ku briefing yako guys we are going to operations kodi adani athu ndi chani tikangana chani malo amene angapangike zinthu ndi chani amene ukamteteza ndi ndani I'm not a police officer koma this is common sense zona you understand to imagine kuti the police are going to be spectators of terror to add salt to injury. Some MDF officials are seen also not wanting to intervene. Pakhala pakumakhala funso lokuti kodi a police and MDF akapita cooperation who is in charge? Amakhali nda police amene apempha MDF kuti tizikuzani zochita ndifeyo because pamene okhaena ke background amene ali ne akazinthu ndena wabwera ngati support. Is it MDF imene makhala kuti they're taking a leading role and telling the police, guys, this is how we're going to handle this situation? Or it's the police now who actually says what? And who must follow who? And how? These are questions that we are asking because we're failing to comprehend. We're failing to understand how somebody who is just demonstrating, somebody who just want to present a petition, somebody that you, after presenting a petition, they are going to go back home to wait for answers, could be attacked. I just don't get it. I just don't understand. Help me. Help me. I just don't get it. Why are you beating him up? Why? Are you sure these are the pictures that even people somewhere must see as a picture of Malawi? 3 months to Poli. Komanso, when we are busy inviting people to come and invest in this country. Then they must say, hey, think this is what they do to each other. What would they do to us? No. Chief, this is not a picture that Malawi should be known for. Mbuyomo zidali zosavuta kuti mina zithuzi zimene zisapite kutali. Koma masiku amene tikukhala ano a technology zithuzi zimene zapita kutali kwambiri zikhala ntchito yayikulu kuti uzichapa zimene. Yes. Zitenga zaka zambiri. Mukwabasa busy anthu ena ake otakhale ni ntchito yofuna kuchapa zimene zizi just because anthu ena ake few people sadapange ziganizo zabwino. Now, anthu amene amakhala ndi kuti iwo sakugwirizana ndi zimene zizi komanso akuzindikira kuti kusekerera zimene zizi kuli ndi chiopsezo chosokoneza ntchito yawo amayenera kuti achite act fast. Kodi anthu ayambe kutaya chikhulupiriro mwa MDF lero. MDF anthawi zinati kayankhula pano amatitani amatembera timakalata kuseri kwabwerani kuno so tisalemberani timakalata amatani amalemba timakalata MDF yes tabwani kuseri kuno tikambirani ndei yopanda makalata isakhala imakalata izona tikuona zithuzi izona ndeti mene timafusira even a police tofusa kuti tithandizeni tafotokozani tikafotokoza ife muna tilakwitsa ezozona tafotokozerani nokha kuti kodi chimachitika ndi chani ezona ndi chifukwa chani anthu amamenyedwa inu mulipo kodi munapita kukatani makaonerera makapereka chite ma security agents athu makatani so ine ndimaona ngati kuti zomafuna kuti pazikhala timadera tina kuti kumeko simungayankhuleko iyayi tizisakuyankhulisana ukozi kulakwika kwena kuli konse you know tikhoza kubwera pano pa kunena kuti ku judiciary
kukulakwika zinthu osaopa kuti tikatero tilandira kasamani kena kake kusaziwika bwino mapeto ake tizikafusana mafunso. No, we should be able to come here kugwira mkono wathu pachifuwa papa kunena kuti kuotcha galimoto iyoyo choncho si bwinoyi. Anthu amene aotcha galimoto imene yoyo akwena ati agwidwe ayimbidwe mulandu chifukwa munthu wina wake waononga katundu wache umene usu Malawi. This is not the Malawi that we wanted. This is not the Malawi that people wanted when they wanted change. Kuti kuzikhala ndi maufulu osiyana-siyana tizikhala ndi ufulu wa democracy. Anthu samafuna taziona galimoto zawo zikuyasidwa choncho. Amene ayipanga zimenezi za polisi agwireni ni mphamvu zambiri mmene mungagwirenso anthu amene achita chipongwe wina aliyense. Chifukwa ikuoneka kuti ndi pattern zidachitika zoyamba zija mpaka lero kuti adangopita kaena adangopita ukaitanitsa 2 hours zipitani ndi pattern. Nchifukwa ndinafunsa kuti kodi anthu amene wakwatu mandani pamenepo. I wish I knew, Brian. I wish I knew, but I don't want to come here and speculate. As a responsible journalist, I can't come here ndikuna kuti ndikuganiza kuti akupanga zakuti pamene ndilibe evidence. Koma it's a matter of time abwana. It's a matter of time, eh? Lamulo lili ni mkono wautali limapeza ndithu limagwira utakubisa 10 years from now. Chief koda anthu ena amene akuyankha milandu panopa khani zawo adapalamulani ndi mphamvu. Adapalamulani ndi mphamvu ye. Mphamvu zidachoka panopa akuyankha milandu. So ngati umakhala malo ena ake nkumakonza ziwembo ukhoza kumaona ngati wabisa pena makakuulula ndi omwewo amene kwatumaja izachinja game. Anyamata some of these boys chief amakatembenuka opita mbali ida akanena ndithu ife adatituma ndakuti zapanga zakuti muyankha milandu chifukwa chani? Chifukwa chomumenya Malawi nzanu just because ali ni maganizo osiyana ndi ake. Tikasiyana maganizo tisimenya. Kusiyana maganizo sitimamenyana timakambirana we engage each other. Anthu ali ndi njira zosiyana-siyana zimene amatumizira ma frustrations awo. And as a country we agreed kuti in an event that some people akufuna kuti ayende akapereke madandaulo awo aziyenda. As long as akamayenda azaphwanye maufulu anthu ena. Apolisi mapita meja kukateteza anthu ena amene zimene sizikukhuza kuti anthu akwawa musalowelera anthu ena komanso mukatetezeso anthu amene akwendachi. Koma to imagine kuti in the year 2025 tikhoza kukhapa na chonchi. But it's beyond me. I didn't see this coming. When people wanted kuti pakhale kusintha, I didn't see this coming. Ndimaona ngati kuti tidafika pajapo kuti timalolerana. Kumulolera munthu kuti olo uyu titasiyana maganizo zona alankhule amveke ibe chifukwa ndi chimozi chomwe chokwanira chokuti timpweteke just because akunena zosiyana ndife. Kodi nkhani ndi yaying'ono kapena njayikulu? Nkhani njayikulu kwambiri Brian. Chifukwa mwina ena angoyona ngati kuti mwina ndi zambowe mwina ndi za kudi kune kwa kunchinja adathibulana anthu kapena ndi za ku Blantyre. Kodi nkhani njayikulu bwanji ansisha? Chifukwa nkhani ine ndikuona kuti siyaying'ono kuti nkhani imene njayikulu kwambiri chifukwa chokuti kwinaku kumene anthu amamenyana sitimatha kuwaona chitetezo kuti kodi achitetezo abwera bwanji. Timakhala ndi kuti kapena mwina apolisi we are taken unaware samazindikira so zinavuta kuti koma ukamaona zikuchitika alipo angati aputati tiwerenge uyu ali pakonayi akoneka chinkhwani uyu wakhaki ndo apolisi uyo wina wagwira chiloncha cha ujeni cha tie gas lonchacho amene ndo apolisi. I don't know about that blue guy imene kunenera kumaza khanga ndi wachifamba ina amene koma sakuziwika kuti kuli ngwa polisi ngochifamba wachifamba polisi ndipo wavala kumutucho wachitenga. Yes, you know alesa zimene zizi zinazo zamavale zimene zizi adavala bwanja amene iyi tikamamuganizira so kuti akhoza kukhala ku polisi tulakwa tumuyanga na chithuzi zona that's why timana kuti tithandizeni tatiyankhulani. Kodi tizidi chani tikamaona choncho chifukwa ku polisi ko tatiyankhulani pakapalamulidwa mlandu. Yes, andi munthu apalamula mlandu tizinena wakuti anapalamula mlandu wakuti tamugwira mwakuti kaya machita resist arrest or whatever it is amapanga so that even mweno wakeyo azinenadi kuti ineyo akufuna kunimanga ni makana ni matani koma just to see anthu abwera ena kuchita kuthamangira kuzayijoyina paipo because fusolanga lakuti kodi nkhani munthu angangoyipondereza kuti basi mawa anthu avala matayi mapitirira zinthu. No abana nkhani itu njayikulu chifukwa mamishoni atulutsa chikalata. Yes, and ineyo Brian it's not even about kuti anthu abale amaiko anzathu akuti chani. It's about ifeweni yake kuti chani. Ukamapanga zinthu zosokonekera nyumba mwako it's not about your neighbor kuti neighbor aziti chani kodi inu tikamamenyana muno monde anthu aziti chani. Don't fight.
The issue is not kuti tikamamenyana ndi anthu azilijani. Anthu sayankhula kanthu ngati simumenyana. So musamenyane kuti musapasa anthu yoyankhula. Zona. And why are you fighting? The question is, why are you beating him? Why a defenseless guy like that? He's not even armed. Why are you beating him up? Why? Because maybe if you say something, probably we may just say TV. But in the absence of that, no, this is not looking well. Sobano ena akunena kuti a Inspector General. Yes. A Police Mayola. Yes. Atule pansi ndanzawo a Ezekiel Chingoma. Yes. Imene muira ndira banje. Okay, so chimene anthu akunena zimezi ndicho kuti a police wo mkulu wawo ndi mai Anabetawo. Anandawo. Akonda Anandawo. Anandawo. Osala Anabeta? Anandawo. Onda Anandawo? Anandawo. Okay. Anandawo Nanandawo Anandawo anyamuka atipitako. Anthu akuti Anandawo chokanipo and anthu akunena zimezi because munthu amene mungapereke mphamvu. Yeah. Zimene wa police wili aliyesa angagwise ntchito ndinuyo. So ngati zachitika choncho maybe anthu akhoza kufuna kuti amve kuti munena kuti chani. Number 1. Number 2, how are you going to make sure kuti anthu akhulupirire kuti inuyo nkhani ngati zimene simukondwera nazo? Chifukwa palipatani. Yes. Palipatani. Yes. Chifukwa ngati pazikhala kusirira kwina kwache anthu amene akuti mukuziwa awanawa sikuti zimene zakupanga pauka. Ndekuti mabwana awo akusekerera. So bwana wankulu zomwe zimene zimakhalira even zakumpirasi. Ngati timu sikuchita bwino abwana amachosa coach. Amachotsa coach. Coach sukuthandiza. Ku Greg Hardware si mpirasi motsaro mandavota adachotsa coach. Adachotsa coach. Kwinanso achotsa coach. Yes, chifukwa chokuti malizatsa amene mukubweresa wamwina coach sakuziwa kukuthandizani kuti. So ngati apolisi sakugwira ntchito anthu maso akuyang'ana kwa Inspector General of Police. Now, Inspector General of Police ndako polisiko. Kumbali ya boma nduna imaona chitetezo cha mdziko nda polisiwo nda Ezekiel Chingoma ndi anthu akwayang'ana sa Chingoma kuti Chingoma inuyo nda polisi mukanakhala tamanga. Do you know kuti sometimes chinthu chikachitika anthu mmene mwapangira handle anthu they sympathize with you kuti ayi mabwana awo akuyesesa koma anawo ndampatu anawo ndanawo samva koma anawo akamaoneka kuti akupanga kusaweruzikako kusamva kwawoko inuyo akuluakulu muliphe. Inuyo mwana wanu ali busy kumenya mwana wanu pupu inu mangokhala pakuti panakhuta ndalema mungonere achonje olokunena kuti iwe kuduka kodi okutani kupita ukalelesa paipa japa ndi makhalo ndewu ya makulu kuti even amamutuma but inuyo mukaonesa kuti no izi sidilola kuti pamene ineyo ndili on my watch izime zichitike abwana you come hard. Nanga si ena amene akumakhala professional ndi amene amachitidwa transfer. Zimene manena zotu ndithu kudabwitsa kuti nanga anthu amataka kugwira ntchito imene amalawa kuna ngati kuti uyu ndiye wapanga mmene zimayenera transfer. Kuti kumakhala mphamvu yanji kuseliko. Chinkono chili kutiko chimene chimakhanga. So amene they are calling for these two individuals to go. Are in point. They are not happy. They are not satisfied kuti leadership is providing proper leadership guidance. Yes. Whether they are justified or not, it's time will tell. But at least they are saying, inuyo mukanapangapo zina zake kuti zimene zisazachitikeso. Number 2, amene sadagwire ntchito yawo bwino. Lero libwino but tikuziwa kuti kapita kaye audikira kuti ayanke disciplinary kaya ndazango zakuti anthu amata kuona kuti no, I think pali interest yofuna kunena kuti chimene chalakwikachi chikonzedwe komanso pamawa chisazachitikeso. Koma ungokhala ngati palibe chimene chachitika anthu amakhala ndi nkhawa kuti no, I think izi kuchokera kuti anthu amenyedwa kulizi no suspension no nothing. Menda nenera muti statement yomwe yaveka panopa njachakwera. Kudati chani? By the way, coming back to is that enough? Zimene anena achakwera azo. Achakweranira kuti iwo ungokhuzidwa kwambiri kuti anthu akupanga alankhula mwamphamvu kuti palibe munthu amene aziphwanyiridwa fulu wake anthu tafuna kuti zipanga chani the same way mene anthu sangayenere kuti aononge katundu anthu komanso anthu asamalesedwenso kuti aonese ufulu wawo. Akuyembekezera kuti akabwera alandire report ya zimene zinachitikasi. So he says achita condemn and he says kuti he's expecting a report. Probably he's going to act on the report.
So the issue is ino yame mutalembe report munena kuti chani zona mu report imwe munena kuti chani because zimene zozo zizigwirizana ndi zimene tikuona ndi zimene tikudziwa padakali panopa kuti mwina anganene kuti adatuma anthu amwina ndazipani zotsutsa ndiye ndi mulandu zimene tudaba kuti kodi ndiye kuti ngati sunaphwanye mulandu chief zinazi ni ndale chabe so ndale sitimamenya munthu chifukwa tiwayamba ndale apa nkukuti namenya pano apa nkukataniso kuti mwachola kawiri tulero anamba ndale kodi apa kuanamba ndale anamba ndale ndo apa nkuku nda DPP oh ndeti nabwera pano kwamba kwamira zipakira mwayembera ndale timavomera ndanzathu timacheza benawo tizona adangochoka pano ifa pano sitipangaza ndale ndipo sitidanane nawo sitidanane nawo akaona kuti ayamba ndale ndi apa zochitekeza pano sizigwirizana ndale adangotsanzika kuti ine poti ndayamba za ndale ndizikapangira za ndale zangazo kumene timapangira za ndale zona koma sitinga kumane nawo wewe bwani makhapa hoti kale tiwamba ndale pupupupu ayi sitingafulu wawo apa nkuku maiko ena ino amsisha zinthu zikalakwika chonchi under people's watch. Yes. Anthu amanena kuti easy zachitika under my watch. Yes. Ndikuona ngati ndisiye. Yes. Kuno sizithera chifukwa chani? Abwana anthu amakonda kuno kwa makonda ucheni ma bread ni ma stock. Chief ndani amene anabwera kuzavomera kuti ineyo pa watch yanga ndalephera nende kupita. Ndani? Koma kwanza tukamachita. Amapanga chifukwa choti ni integrity. Abwana ndandode akamalumbira pa ntchito yawo ichi amalumbira ndizoona kuti ngati ineyo izi andisicha manyazi kunena kuti nakatha kuchita bwino. There is no shame in that. Kuti ineyo kaya ndi nduna kaya ndi inspector general this could have been handled zikadachitika bwino koma chifukwa choti sizidachite bwino and sindikufuna kuti ndinyozese zina la amene adandisankha ine. Chifukwa popitiriza kukhala pamene papa anthu akamandinena ineyo azinena so ndi amene bwana anga. So to protect the integrity of my office, to protect the integrity of the appointing authority, I have decided to step aside. Kuti abwerepo mzanga wina mwina azagwire ntchito. Kana bwana sima pitaso kuyangana uko because anthu amadziwa kuti ndoti bwana sakusekerera ziti zimenezi. So tiziphunzira pena kunena kuti zandivuta ndisiye. Kuti musachitise manyazi mabwana. Kuti nthawi ili bwanji. Nthawi pano ili 10 minutes to 6. Okay. Sidapita ku break. Sidapita ku break. Ku break. Tichite break. Akutipatsira programu we madzulo ano. Ndi a series Enterprise. Mugonera program ya The Hot Current. Ndipo ife mitima yathu ndiyo sweka. Mitima yathu ndiyo sweka kuti in 2025 sitimayembekezera kuti izi zikozochitika. Ndipo kupanda kusamala these pictures are going to feature highly in this election. Yeah, we should not get to there. My prayer is we should not get to there. I feel bad. I can be witnessing this. As uzina zake sizimafuna zichitika in your lifetime. Zona kumakhala kuti your experience kumaganiza kuti panali kuthekera kwina kuli konse kuti tikanatha osafika pamene popo. Kumaliza kwake nkwakunena kuti nkhani wina asayesere kuti nja ing'ono. Si ing'ono iyi. Nkhani sikuti tingo iponda nkuthayi. Akuchokera kuti anthu amenewa. Why do they keep appearing? Zona Who is arming them? Why are they not? Ungadutse pakati pa police IMDF uli ni mphangwa. Uli ni mphangwa. Chief. Limbi afika pamene. Kudutsa ndithu. Andosati kubisanso bi. Kunyamula chikwanje. Kumadutsana nda police. Sizopereka fungo la bwino. Pali nkhani ya kodi achite pair. Aende ndi a DPP. Ndani. Fakumeneko a candidate adziwika ndapita mthani. Yes. Ukukula chakwera. Yes. Kodi aende ndi anthu wandani tidziwa pa 24 mpaka pa 28. Yes. Ife ngata times timaona ngati kuti nkhani ikuvuta kuti atazikambirana. Zona. Kuoneka kuti akambirana mobisa. Mwachisisi. Ndeta aponya opinion poll. So mukapita pa page pa tupo amataka taonesani imene kuonekera pa Facebook page. Mukapita pa Facebook page ya Times mupeza kuti pali chithuzi cha Hot Current pamene popo. Nde mukapita pamene popo mukafika pali link
pamenepo muchiona chimene chocho chinayikidwa pa 27 tachipanga pini so sichikumatsika kumakhala kumwamba kwa page mungopita kumwambamo mwapita mwambamo muchipeza chimene chocho pamenepo mukhoza kuyepa maganizo anu timayesezera tungoyesezera this is not in any way kuti ifeyo kaya tauzidwa chani tungoyesezera kuti kodi ku MCP a vice president, a first vice president MCP nda Botani Hala, a second vice president nda Abidamia, then kumabwera anthu ena makamba zavu timbiko mmumba. Bada kalipa nopa a sitting vice president nda Michael Usi. Komanso zimamveka ngati kuti atupere akukambirana ndi MCP. Ndeti mayika anthu amene wawa. Kunati mutakhala kuti mufuna kuwathandiza chakwera. Kuda chakwera munthu mungasankhepo ndani ndeti manako munthu ndani pa amene papa munthu ndani pamene papa ndi mukasankha kamozi simungavoteso naye ikumakuuzani kuti mwapanga kale basi so tufuna tikupaseni mpata ukwana timene atilengeze zotsatira lero komano tikuona ngati kuti amalawi ambiri sadadziwe kuti tikupanga ku DPP maina amveka nganda ku DPP kukumveka ma vice president awo alipo 4 pali Alfred Gangata, a Bright Msaka, a Joseph Mwanamveka nda Jabi Muhango amene ali ma vice president awo then kuli anthu amadzi onaso ngati kuti mwina UTM akhoza kupita kumene kwa Daliso Kabambe komanso namva ino kuchihana kuninaso nde komanso pali others anthu amatha kuyikapo zina lina ndaonapo anthu ayikapo zina lina lokuti ife sidayikepo it's okay mukhoza kuonyezerapo zinalo anthu akamvotera munthu kwambiri ife tizangobwera pano kunena kuti malingana ndi amalawi amene anatenga nawo survey ku DPP akuti apita muthalika mutatenga uyuyu amutatenga uyu yes Lazarus Chakwera ati mutatenga uyuyu malingana ndi amalawi amene atenge nawo gawo mu survey imeneyi basi Mike yes so this is an opinion poll that as a station we are running because why do we hide my running mates until the last day anthu mpaka mwagwebana kuti ndindani so mwina munthu umafuti ndisankhidani chifukwa chani so amalawi ali ndimwe ayamaikapo so tilengeze zotsatira pa sabata yes pazakhala pa 7 ngati sindula pa 7 pa 7 pa 6 July pa 6 pa 6 July tisande pazakhala 6 July tizalengeza pano kuti anthu akuona ngati kuti achakwera mutatenga uyu mavotes ake ndi awa zikutuluka magrafu bwinobwino zabwinobwino zosa foto zangoyika azaona yekha munthu kuti ine ndapeza this amount of votes zifukwa zake ndizi chimozimozi so ku DPP titatha kukambirana zonse madzulo wano nkhani idango ndiyongodutsira yes chifasi naimalize lero lingo kuti ngwakumbusa koma ine ndimafuna kunena kuti kunena kwake nkuonera kuti nkhani njayikulu kwambiri banda ndipo wina asayone ngati kuti nkhani njaying'ono heads must roll yes muyimaliza bwanji nkhani namaliza ndi verse ndikufuna nzibwa ndi mavesi kwambiri masiku ndaona muyika mavesi yes tilowere ku chapter chanje tilowere lero ku machitidwe atumwi Acts of the Apostles 28 verse number 3 ngani ya Paulo imeneyi Paulo amasonkheza nkhuni ndatasonkheza nkhuni Paulo adasa moto padatuluka chi viper maziwa chinjoka chidamuluma mkono na pamene na friend nene tipange tikhazikepo pamene papa kuti moto kamachuluka zima vipers zimatuluka mukuti takhandizi ma vipers niziko muno zazikwanje sindi maziona koma pamene ka hit ka election kakubwera chonchi zamba kutuluka zima vipers because people are protecting their interests yes so kamoto kakutentha kachisankho kukutuluka zinjoka tendi zisamale ndi zinjoka zimene zoona because the heat has got the ability pamene mbebe wa masankho awa ukukula yes utulutsa zinthu zinjoka ndiye tikhale osamala ndithu tikhale osamala ineni malizire pamenepo mwamaliza pabwino zimatha wawo titatha kukambirana zonse the decision ndi aino amalawi ife sitingakuzeni zochita ife kwathu nkuyankhula yes titatha kukambirana zonse madzulo wano yes chisankho chili ndiko yes you will decide yes kumene tilowere yes ife sitikuuzani ndine Brian Banda anzanga wanda ndevu zamai kufikira sabata ya mawa chauta akatisunga ndi moyo koma atisunga yes tini ntchito yakulu yes bye bye and goodbye. Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14,
256 GB storage. Samsung A16, 256 GB storage. Samsung A35, 256 GB storage. iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage.